1322 wuov pin sou ninh nyei zaang ih naaiv. Aamotv heuc I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv. Da'5 zaang da'1 yiemc. O I^saa^laa^en Mienh nyei zeiv-fun aah! Oix zuqc muangx yie yaac weic meih mbuo baaux naaiv diuh naanc zingh nzung. I^saa^laa^en ndorpc njiec yietc liuz maiv duqv aengx jiez sin. Ninh zungv guaatv guangc. Ninh zuqc guangc yiem ganh nyei deic-bung. Maiv maaih haaix dauh aengx ken ninh jiez sin daaih. Da'3 yiemc. Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, I^saa^laa^en nyei zeiv-fun nyei zingh fungx 1000 dauh baeng cuotv, kungx zengc 100 dauh duqv nzuonx. Fungx 100 dauh baeng nyei, kungx zengc 10 dauh nzuonx. Da'4 yiemc. Ziouv hnangv naaiv gorngv mbuox I^saa^laa^en nyei zeiv-fun, Meih mbuo lorz yie ziouc lorz, ziouc duqv ziangh jienv. Da'5 yiemc. Maiv dungx mingh lorz Mbe^en, yaac maiv dungx bieqc Gi^gan fai jiex mingh taux Mbe^e^qe^mbaa, weic zuqc Gi^gan Mienh zungv oix zuqc caangv mingh. Mbe^en yaac oix zuqc baaic nzengc. Da'6 yiemc. Oix zuqc lorz Ziouv ziouc duqv ziangh jienv nziex ninh yiem Yosepv nyei zeiv-fun hnangv douz nor njopv daaih. Douz ziouc buov qui, yaac maiv maaih haaix dauh tengx Mbe^en mborqv douz. Da'7 yiemc. Meih mbuo zorqv baengh fim nyei jauv tiuv hnangv yangh meuz nor im. Meih mbuo yaac zorqv zoux horpc nyei jauv zoi njiec ndau. Da'8 yiemc. Ziouv zeix faam-cing hleix caux siec muoz-sieqv hleix. Ninh yaac zorqv lungh muonz zanc nyei hmuangx tiuv benx lungh ndorm nyei njang, yaac bun lungh hnoi zanc tiuv benx lungh muonz zanc. Ninh heuc koiv nyei wuom daaih, yaac dox naaiv deix wuom njiec ndau-beih. Ninh nyei mbuox heuc Ziouv. Da'9 yiemc. Ninh bun henv nyei mienh qopv njopv dangh zuqc mietc mi'aqv. Mietc nzengc, zuqc mietc nzengc. Weih wuonv nyei dorngx ziouc zuqc mietc nzengc. Da'10 yiemc. Ninh mbuo zorng nzorng yiem zingh gaengh baav mienh wuov deix. Ninh mbuo yaac youx gorngv zien waac nyei mienh. 11 yiemc. Meih mbuo caaiv mienh jomc mienh yaac aapv ninh cuotv laangh ziqc bun meih mbuo. Weic naaiv maiv gunv meih mbuo longc la'bieiv ceix biauv longx, meih mbuo maiv duqv yiem. Meih mbuo zoux longx hoic nyei a'ngunc huingx, mv baac maiv duqv hopv naaiv deix huingx nyei a'ngunc diuv. 12. Weic zuqc yie hiuv duqv meih mbuo nyei zuiz ndongc haaix camv, yaac hiuv duqv meih mbuo nyei zuiz ndongc haaix hlo. Meih mbuo zeix kuv mienh yaac zipv nyaanh hmuangx, yaac dangv jienv maiv bun mienh jomc mienh yiem zingh gaengh duqv baengh fim nyei leiz. 13. Weic naaiv guai nyei mienh doix naaiv deix ziangh hoc sekv-sekv nyei, weic zuqc naaiv deix ziangh hoc orqv haic. 14. Meih mbuo oix zuqc lorz longx nyei jauv, maiv dungx lorz orqv nyei jauv, weic bun meih mbuo duqv ziangh jienv. Hnangv naaic, Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, ziouc caux meih mbuo yiem hnangv meih mbuo gorngv nor. 15. Oix zuqc nzorng orqv yaac hnamv zoux longx nyei, yaac yiem zingh gaengh liepc baengh fim nyei jauv nziex Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, oix korv-lienh Yosepv zengc njiec nyei mienh. 16. Weic naaiv Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, se Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yiem norm-norm domh zuangx zaamc maaih nyiemv nyei qiex, yaac diuh diuh heh horngc oix maaih mienh gorngv, Kouv aqv loh! Kouv aqv loh! Ninh mbuo ziouc heuc zoux ndeic nyei mienh daaih tengx nyiemv, yaac heuc haih baaux naanc zingh nzung nyei mienh daaih tengx baaux nzung, daaih tengx jienv nzauh. 17. Yiem norm-norm a'ngunc huingx zungv maaih nyiemv nyei qiex, weic zuqc yie oix jiex meih mbuo gu'nyuoz. Mbu'ndongx, jiex meih mbuo mbu'ndongx. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. 18. Zuov jienv Ziouv nyei hnoi wuov deix oix zuqc kouv aqv. Meih mbuo weic haaix diuc zuov Ziouv nyei hnoi? Wuov norm hnoi se hmuangx nyei hnoi, maiv zeiz njang. 19. Hnangv mienh biaux sienh buangh zuqc jiepv, fai hnangv mienh bieqc biauv dorh buoz maan njongc, ziouc zuqc naang ngaatc. 20. Ziouv nyei hnoi se hmuangx, maiv zeiz njang. Matv jieqv nyei hmuangx, maiv maaih yietc deix njang. 21 yiemc. Yie siouc maiv duqv ninh meih mbuo nyei zipv, yaac maiv a'hneiv meih mbuo gapv zunv jiex zipv nyei wuic. 22. Maiv gunv meih mbuo fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv caux ziec nyei laangh ziqc, yie maiv zipv, maiv gunv longc junc jiex nyei saeng-kuv zoux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv, yie liemh maiv mangc. 23. Dorh meih mbuo biaux baaux nzung nyei qiex mingh nqoi. Meih mbuo patv daanh baah nyei qiex yie maiv oix muangx. 24. Oix zuqc bun baengh fim nyei jauv liouc njiec hnangv ndoqv nor, yaac bun zoux horpc nyei jauv hnangv yietc liuz maiv nqaai nyei ndoqv. 25. O I^saa^laa^en nyei zeiv-fun aah! Meih mbuo yiem deic-bung-huaang wuov deix 40 hnyangx, dorh fongc horc nyei caux ziec nyei ga'naaiv fai? 26 yiemc. Meih mbuo ziouc gaeqv meih mbuo nyei hungh, Sakv^kutv Zienh, caux Kuei^waa Hleix nyei zienh, dongh meih mbuo weic ganh zoux daaih nyei miuc-fangx. 27. Weic naaiv yie oix guaatv meih mbuo jiex ndaangc Ndaa^maa^gatc Zingh mingh. Naaiv se Ziouv, dongh maaih mbuox heuc Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, gorngv nyei waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.